Kukulkan's fangs have learned the form of the Forsaken Sting. It will help to keep your enemies at bay. Ja, Leut, es hat neie Waffen geben. Der Stachel der Verlorenen. Pass auf. Ja, die Peitschen. Was für eine? Put your weight into it. Er muss reisfighten, aber wahrscheinlich relativ wenig Schaden, oder? Hat die Bombe eingeschlagen. Scheiße. Dieses Käfergesindel. Ja, Mann, geht doch nix mehr. Scheiße. Ja, ja, sie geben nicht auf, gell? Lästige Kundschaft ist die schlimmste Kundschaft. Ja, Mann, bin fällig. Ja, das Vieh, gefällt dir das, hä? Schon, oder? Zumindest ein bissel. Ja, gut. Alter. Am Rande einer Niederlage. Da, aber schnell weg da. So, wie schaut das aus? Da möcht er planschen, oder? We are gaining on the assassin. You must make haste. I'm going as fast as I can. A raft made of snakes would come in handy right about now. Worst idea ever. Literally, I can't think of a worse idea. Die gewaltige Höhle. A flying machine made of snakes would be considerably worse. Da ist mehr Energie. Du, wie schaut denn aus? Da unten, gell? 7000. Scheiße. Kann ein bissel dauern. What's that buzzing? Ein Summen. Oh. Ja, Mann. Alter Schlung, oder was? Na gut, dann komm ich schon mal. Oh Gott, die sind ja noch da. Leg en tobe. Ja, ja. Bitje lestig, hè? Scheiße, zum Schießen hab ich eh nix mehr. Scheiße, Schlamassel. Ja, jeder, ha? Der Brummer. Der will da noch mit. Oh Gott, kommen die auch noch daher. Trifft die ganz gut. Ja gut, den hab ich den Schädel abgerissen. Den Saububen. Scheiße. Er hat nichts von denen. Ja, Mann, wir kriegen dich kaputt. Gibt's en Trick? Na gut, das war der Trick. Pass auf, erst mal nachlanden. Das war die Energie. Das ist die Mana. Ja, Mann, da seh ich nix. Jump. Ja, da ist er ja. Schon lang nicht gesehen, gell? Jawohl. Ja, pass auf. Sein Flossen hat er schon verloren. Der Grippi. Pass auf, der brummt richtig den Gnadenstoß. Wobei, einen Kollegen hat er noch. Richtigen. Weiter, nimm mal gleich auf die Schnauze. Pass auf, mach ich persönlich. Scheiße. Gleich hin. Aber er zuerst. Jetzt aber schnell noch lunner, bevor noch mehr kommt. This was always my favorite looter trap. I cannot say the same. Die gigantischen Kugeln, ja, trifft die gut. There are safe places in the walls. Oh Gott. Wobei, net so tragisch, gell? Net so schlimm, wie's ausschaut. Oh, oh. Ja gut, bin drin. Energie brauch ich gar net. Ja, pass auf, 7000 hab ich erreicht, gell? Dann gibt's mal wieder eine Verbesserung. Ja, was haben sie denn da? Die Grube und das Pendel von Edgar Allan Poe. Ja gut, eine Rasur haben wir nicht abgeholt. You know what? Flaming wrecking balls might discourage some people. Not the sacred warrior. Damn straight. Pass auf, Energy. Auf die verzichte ich. The sorcerer's hired gun. Did I not tell you she was close? Jagd auf Kim Carreras. Damn, she's fast. Oh Gott, der muss ich noch tigern. Kim, Baby. Wart auf mich. That's original. Run! Danger on the right. Jump, jump. Right. Jump again. Da sollte man ein bisschen nicht hängen bleiben. Schneller, Mann. Komischerweise hab ich so nicht erwischt, gell? There, after her. Ja, pass auf, wo ist denn hingelaufen, das Rindviech? She's trapped. Shit! Eine Flosch hat. Ja, ja. Die kann lustig werden. Ja, Mann, wo denn jetzt? Jump. Etwas näher, bitte. Nein. Ja, Mann, so weit spring ich gar nicht. You're close. Don't let her get away again. Hey, what do you think I'm doing? Emergency in the log sorting facility. Multiple insured. Ja, muss ich um irgendwo. Treat uninsured casualties as fatalities. The prophecy did not say you would be quite so. Get away again. Hey, what do you think I'm doing? Ich tät mal sagen, das war schon mal nix. Emergency in the log sorting facility. Multiple insured casualties. Treat uninsured casualties as fatalities. Geh mit um, schon, oder? Richtig, Schlamassel. Alter, nochmal mit der Springerei. Ja, Baby, wie schaut's denn aus? Location, exit 11. Ja, ja, da kommen sie, die Weltmeister. Komm schon, ist er. Okay, Mann, was sagst du denn jetzt? Hab ich's noch nicht, hä? Jetzt möcht er. Ja, noch immer möcht er. Ja, da is. You got 10 seconds to tell me how to find Eva. Or what? I'm the only chance you got to save your little lamb. So let's lower the harpoon, okay? Time's up. Wait, wait, wait! All right. Long told me he needed to prepare for a ritual. He needs her, so he's definitely keeping her on a short leash. But you're gonna need my help if you want even a chance at saving your girl. Not good enough. Not wanting to live in a world ruled by an insane demon god isn't enough? Fine. I was hoping to just leave this behind for you to find. But seeing as we're having this lovely little chat... The aspect of Cabrakan. The assassin gifts you with the power of the Earth God. Perhaps you want to seal the newfound friendship in blood?